Mae nhw wedi rhyfeddu pan oedd nhw'n dweud wrth fi yn yr ysbyty mod i wedi cael trawiad ar y galang, oherwydd doedd yna ddim poen, dim byd beth oedd mi'n hanner disgwyl pan dach chi'n clywed am trawiad ar y galang, dach chi'n gweld pob math o poen a mawr. Ar y dechrau, roedd yr un dal i feddwl na chamdreiliad oedd o. Doeddwn i ddim wir y meddwl fy mod i'n cael trawiad ar y galon. Ond, wrth i'r boen gynyddu, dechreuais i wir boeni. Doedd na ddim byd fel yna, dim chwys, dim byd fel yna. Dim ond y ffaith mod i'n teimlo yn annifyr, a mwy sydd yn ddim yn colli ymwybyddiaeth yn llwyr a darfod ar y llawr. Yna, dechreuodd y boen beledru ar draws y frest. O dan y cyseiliau ac mi es i'n eithaf sigledig. Yr ail dro i hyn ddigwydd, ro'n i wedi bod yn siopa ac yn cario dau fag yn ôl efo fi. A dwi'n dweud fyny, a mwy sydyn, dyma fy mhen yn dechrau troi eto. Ond y tro yma, mi roedd wedi troi yn galed iawn. Ro'n i wedi mynd yn chwil mwy neu lai. Doedd ddim poen o gwbl yn fy nghorff, ddim pryder, ond ro'n i eisiau gorffwyso yn erbyn y wal er mwyn cynnal fy hun. A peth nesaf o'n i'n sylweddoli, roedd ni ar wastad y llawr. Yng Nghymru, bydd tua 14 o bobl bob dydd yn cael eu derbyn i'r ysbyty gyda thrawiad ar y galon. Ond nid yw llawer o bobl yn gwybod eu bod yn cael trawiad ar y galon, ac nid ydynt yn cyrraedd yr ysbyty. Nid yw hi pob tro fel y mae yn ymddangos ar y teledu. Dyna pam eich bod angen gwybod symptomau trawiad ar y galon. A gwybod beth yw'n wneud. Gallai symptomau trawiad ar y galon bod yn un neu fwy o'r canlynol. Poen, teimlad trwm, teimlad tyn, gwasgu. Bod yn ddifrifol neu yn ysgan. Gellir ei deimlo yng ngwaelod y gen, gwr, ysgwyddau, breichiau, cefn, brest neu stumog. Unrhyw le rhwng gwaelod y gen a'r stumog. Mae'n gallu teimlo eich bod yn fyr eich gwynt er nad ydych yn gwneud unrhyw beth. Gallwch hefyd deimlo'n chwyslyd a llaeth. Mae'n bosib y byddwch hefyd yn teimlo'n sâl neu yn taflud i fyny. Pendro neu'n benysgan fel eich bod am basio allan. Gall eich lliw newid, edrych yn welw. Efallai y byddwch yn teimlo fel eich bod yn gallu cario ymlaen a beth rydych yn ei wneud, ond peidiwch. Mae trawiad ar y galon yn achos bris meddygol. Os bydd unrhyw un o'r symptomau yma yn para 10 munud, neu os oes unrhyw symptomau yn ddifrifol cyn pen 10 munud. Mae'n amser ffonio 999. Mae'n amser ffonio 999. A gen eich awr, ffoniwch 999. Byddant yn gofyn cwestiynau i chi ac yn gadael i chi wybod beth i'w wneud nesaf. Peidiwch ag oedi. Peidiwch ag oedi. Peidiwch ag oedi. Mae gen eich hawl. Mae gen ti hawl. Mae gen eich hawl. Mae gen eich hawl. Ffoniwch 999. Gwybod y symptomau. Gwybod i ffonio 999.